Abadayisa utshwala basebenze ngokuyikhandla kule mpelasonto ukuqinisekisa ukuthi utshwala bukhona ezitolo zabo ukuze ikwazi ukwamukela abantu abazothenga. Njengoba kade kungavumelekile ukudayisa kwatshwala, indawo eyidayisayo zilindeleke isonto elimatasa kakhulu. Kuthe kusa nje namhlanje abantu bayobamba imigqa ukuyothenga utshwala, kanti kwezinye indawo ibingahlonishwa nemithetho ye-lockdown. Sibulisa kuni nababukeli ekhaya. Ezi zitshu esisoloko sizibona kusukela ngentseni yanamhlanje since 4 a.m., abantu bezokufolela utywala. Kubonakala ngathi ke amagosa akwamasipala namapolisa anomsebenzi omkhulu wokuzama ukuqinisekisa ukuba imithetho ye-social distancing iyalandelwa. Oko kwangentseni bezama ukuqinisekisa into yokubana abantu njengoba befolile abaspread the virus any further, especially because iBuffalo City is now leading in terms of i-coronavirus cases apha e-Eastern Cape with 1213 confirmed cases. But masithethe noSamkelo Ngwenya osisithethi sikamasipala. Mr Ngwenya, inkosi kakhulu ngexesha lakho. Kwiindawo eniyena kuzo ngale ntsena namhlanje niqaphela ntoni? Siye safumanisa busi into yokubana abantu bagxalathelene bavukele, ingakumbi kwiindawo ezilapha ezidolophini ezifana nalena silapha kuyo. Ziliqela ke izizathu zaloo nto, kodwa ke into esiyibonileyo kuzo zathi ezinye zeevenkile ezithengisa utywala aziyilandeli incakasana yemithetho ebekiweyo ye-lockdown. Loo nto ithetha ukuthi kwanyanzeleka into yobana singenelele kwezo venkile zingayenziyo le mithetho, ukwenzela into yobana kuyo yonke into eyenzekayo nokubana abantu bangaphi na kwenze kuqatshelwe imithetho kwaye izinto zenziwa ngendlela efanelekileyo. Enkosi kakhulu ngexesha lakho, Samkelo Ngwenya. Leyo sithe yona nto bazawugxila kuyo kuqinisekisa uba iivenkile ezi ziyalandela imithetho, ziyacomplya with imithetho yokumiswa ngxi kwezinto. Behambahamba ke kuzo zonke iivenkile ukuqinisekisa into yobana ngolu suku lokuqala lilo elizawuseta itone into yobana kwezi ntsuku 4 zilandelayo abantu kwenziwa njani na ukuqhuba ukuqinisekisa into yobana nangona bezothenga utywala obu kodwa imithetho bayayilandela. Masithathe ke intambo sizibuyisele kuni estudio.